Koktisal Horo Bini Mare Songbai Melao Thangwi Khorokbwrwi Chwla Rokbai Rompherejakha ni nangkha Khumphwi Academy School ni Röngrem MCO poriwi tongnai bisichi bwrwi umorni Khoroksa Sikli Patimungni yagulo ambasa thanao khlaijaka FIR Patimung Koktisal Horo Ratopur thanani Kolabagan amsayo Melao bernya ni thangmase Bini Mare ni Chwla ni bayab Rokbai bolongo talangi Rompherejakha ambasa amsani bisichi bwrwi umorni Khoroksa Sikli Rompherejakha o Sikli Khumphwi Academy School ni Röngrem MCO pori tongmani koktoma Koktisal sanjojorao Melao thangnani hinai Bini Mare rinda deburma bono ringhormani koktoma Melao thangnani hinai nokni ongkhorphano phiaba sogilia borok thangna hwnmani melani pandao rabar bagano talangi o Sikli no Rompherejakha Bini Mare ni Chwla ni Khorokbwrwi bayab rok O Patimungo Bini Mare rinda debrumabo korungjak tongmani kasoi phaika koksil samung paithago tangsal aisugo Bini Mare tei Bini Mare ni Chwla no bono nogo tuni rufaimani koktoma abon yagulo tangsal Tripura ambasa bwrwi thanao thangwi Rompherejakha ni koksil samung yafarka o Sikli ni nokni borok rok Khorokbwrwi bisingo Khorokbwrwi Chwla rok bolongo talangwi Romphereo bono hwnwi pulis no saka o Sikli Bin mungtamo burini rinda de borma acha bin para boro aburini para Orang bos Horo rupanya ni bino habi begini sekarang nipian ni begini bori rupanya bino tangkap ke bino tangkap ni kena sentuh dengan apa ni nak kita kalau biar sebuah payu ke orang nak pema orang kita ke anak ke ayah selalu baik karya orang ke kita ayah selalu mana baik kau ta ke baik kau ni boroknya hanya pasti lama pasti tangkap ke sini yang baik sama borok ni tangkapan ini hanya lama pasti tangkap dia tangkapnya awalnya lama tangkap saja hai borok banget lama tangkap lah ke sini tangkap dia awal sokar lama hanya tahu ni sokar ambo sida buat kiriman itu puncak mali ambo sini tangkap kalau kena biasa lama bagan tu kelangnya lama sokar ni biasa sabar ni gabudin itu kelangnya orang pelajur mereka jangan angkata anak ni besti Mare itu boro di dalam Mare rekan ni Mare mah periksa boro khair di ro misho anak ni khair di ro misho pun enggak anggo yang tu saya besti bo khair ni ada ni kapal mau thana na manni bando bishauta mane goshi di achala ro bahai ungdi hini shauta no acha ini nabi yak tat ro ma se ano dol ke skap lang layu ke biar bani lawa bagan tetlangnya ano acha angka koijona puila koijona chalano no romkha pazona uma pore borano oste ke yaka thagi yaka puti usi khaina yo ke adaga khariya ka ngete ulobote phone khai te bike ro bai phayu makai te koijona ro apuro te koijona ke prang sar pazona ni ma hayin kha ke totally busur no 9 jon dang no asin no hunman no khari bor thamani khari ne ka lama bagan lama tola phai pulo phekata para kisaro ga pulo chiruna hunpan ke phule chiru bosu horoda busuk tam Patimungni yagulo Rompherejakha o Sikli sakhame ungmani bagai ambasa sakhamno khlaijaka admission koksil jangman khano FIR na hari Sikli no Rompherenai o Chwla rokno romnani bagai habo ongkhorjak tabuk pulis phiaba tabuk sakjora Khoroksa no phano romui manmani koktoma kwrwi Bureau Report Chini Khorang